Abajumbe kurwase kaunti ya Nyamira bakoragwa muno mujumbe we kaunti yo Omusubati Yerusha Mumanyi abajumbe Joashinyamuko North Mugirango Stephen Mugaka West Mugirango Kiribu Gesairo Okitodi Masabo na boigo Patrick Osero we bunge ya Burabu nigo banyarako bakumira na litukulia lero sabanyako bagotalira emirobili iyo menyekanite muna Kuwait projects asabanyako bakorotota okogendera kwemirobili yo kolengana barabu nigo babire bakomochia abanyakonda habaye twemiremo yo korosya ananone birasya sikuru asaba bolizwe okolingolirwa nakonekia aliagenderete kubwatakana amo nemirobili yo yanyata kwego chakirwa emyaka emeke yaitire mulikito Fatigadi Gisemba na mangi ase etare yeiga y'ababunge ba Nyamira bakubwatirana ne wizara y'ekisemi erio kurigereria asamagacho ayo asiririe ne serikali ya Kuwait nigo yachakira ase bunge ya West Mugirango ase eskuru ya sekondari ya Enchoro igotokemeye wodi ya Busamaro St Peters Nyakimincha eria y'abanyaruka ya Rangenyo nabo igobonyunyu abo asomobunge bwebunge yeiga ya West Mugirango Omoske Stephen Mugaka arekana gotagokiwa na banyakonda abo bachire ngora ase obwagachi obwo che kor West Mugirango chi project chiana chikwamete egesieri project yere Bomondo project yere Nyagachi na Mongolis abantu batenrete Ministry of Education ekero chitende chiare koena mangana inotari yonse there is no way mwara gotochorera contractor chitaiyo chitariport ti site, and that is why ngwakirawa chumbe ba minto ba Nyamira ngambu ya mono on this one gotara amo to make sure ngachibes kia Nyamira chia soire alias chirakeire goso etaro eyeiga nigo yagenderera ase bunge ya North Mugirango abwase egatie skuru echo cyatarirwa neria ya Esanige St Francis Gekendo eria yoboroso ya Kisaria naboigo magunga abwase omubunge Joashinyamuko ate babuna maega yetare yeiga ebarache korika oroboti igoro yamagacho ayo naboigo abanyakonda bande nigo barache gotenenigwa Yanste mapema sana ekaba launch the president about 2-3 years ago so lero wetera sabara ya Nyamira bonspi twaru mukutana ne minister to make a decision to ichase ground elinde total de chiskuru chirichwende go benefit shionspi as a county ya Nyamira elinde to manyana problems kichiroro so like report torolemba rebo gwende goteneni ngumbara rebo gwende okalega aseyo ensemo yabo omubunge Okitutu Masaba Omoske Clive Gisairo Omoske Yerusha Mumanyi abayigo Patrick Osero oburabu nigo bakwanire ayaiga igoro yamagenderero ayo akuweiti surprising mumanyarero nga part 1 mbara ikanywa 20% 30% lakini furniture yabere delivered 100% yani birogo computers bialetiro bitabuga ese nyanyene kirasi kitaragacho. That tells you about the contracting nature and the problems tobugate ekara ikiramanga tendering in this country ntoko ba nebinto bikoba launched byatikerumchira otora abuna bajumbe asobwamo kororanga chi project cha Nyamira nchibasa goikana another election cycle nchira era egendere ko bimigano yabere myaka ya maega tutagete ibintu by January next year all these contractors barure site abana baito banyorira na contractor umefanya menyenya 90% maanga 90% unagesebei is at zero contractor alikuja na akahama so kama ministry ingefanya hima wapeane wale ambao wameonyesha ya kwamba wako na uwezo waendelee na hizo projects under the same terms. Ntuna bajumbe tora tokorera abantu ase siasa era na botraetanira lakini ase mirimo y'abantu ntogwetana tore tayari ko deliver for the people. Kingo reporter Getembe koroiga se county ya Nyamira Fatigadi Gisemba.